Hello, Gráin Chairís agus Samantha le Rannóg go Rusnarún a Spáintchaib agus ní amach numa doháin lena sníana agus inne Thomas go lauert fin Rannóg Soilse. Sé héadú dhéanaan siad ná breann siad ar a scéad le fálamach ó bhfuil an raig. Tíbhaiste nó tíbha mo, mar tá go leor difriochtaí idir a dá rud. Má tá an raig tíbhaiste, tá sin na gobad ó desk agus bíon ar an deisina cheangal leis an set an bhfuil an raig sin an. Agus má tá an raig tíbha mo, well tá si do brag mór ar an aimseach dar mu fao sin ar bháil. Bíon ar duna cínta nach chuil scálaí le feicáil ó na haibrithe atá gobartí fiar gan chearmra. Breann siad ar a gleachta ar dús le fálamach cá na haisiúí ag seasa. Agus is féidir le tro nó cuach na Soilse ahrú mar hasínte. Is féidir le solas a bhuacha ó hiamh bháin agus a chuirsúil ar a tíomhile. An aib is múla amhrac na tíomh má ná an dhíríam. Má tá se rógheall ús as an sin chlár mar seo nó ar a lámh eile má tá clántaí mór dorcha an bíon ar Soilse úsáid le duna cinnta go mreann an raig díreach mar chéile ó hústéide. Freisin nuair tá na tafatíbhaiste bíon ar Soilse úsáid tíomh má le duna cinnta go se sách geall. Nuair a lámh eile má tá tafa do rinne hí úsáid an siad frámí mar seo le duna cinnta go se sách dorcha. Bíon go leor a gceist leis na raignaí tá tíomh má nachhfuil ar phríomh set Rusnarún, mar bíon na Soilse ar fád a chuir seach sa bhainte agus a thuirtló. Agus chumá leis sin déach sin gineadóide úsáid chumá mór bhfuil letrachas ar a siomh. Agus sin léirú anchunta ar an obair chrua a dhéanann san Rannóg Soilse agus bíon muid a ráisi ríis go lua le Rannóg eile. Rannóg Soilse, tá réon sin roial sacr go beha